Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv YouTube. Ih hnoi yie aengx daaih doqc gouv oc. Ih hnoi diuh gouv naaiv heuc I Norm Zinh. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx oc. Ih naaiv mingh muangx gouv duqv aqv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm mungv nor, naaiv norm mungv se benx yietc norm domh mungv, maaih mienh yiem camv haic. Zoux maaih dauh butv-zoih mienh nor, ninh maaih dauh sieqv, ninh nyei sieqv heuc Meih Faang. Meih Faang naaic ninh se benx yietc dauh sieqv nzueic sieqv guai. Yiem gau naaic dauh Meih Faang ninh duqv 18 hnyangx, taux ziangh hoc oix zuqc dorng jaa fioux mienh seix aqv. Maaih hnoi nor, ninh nyei die ziouc naaic ninh nyei sieqv gorngv, Aav, meih aac, ih zanc naaiv meih hlo benx sieqv aqv. Taux ziangh hoc oix zuqc dorng jaa fioux mienh seix aqv. Meih hnangv haaix nor hnamv? Meih oix longc nqox hnangv haaix nor? Ninh nyei sieqv muangx haiz liuz, ninh nyei sieqv ziouc njiec njiec deix. Ninh nyei sieqv ziouc dau ninh nyei die gorngv, Aav, die, yie oix longc m'jangc dorn dongh ninh mbuo benx mienh guai mienh, mienh hnyouv longx mienh wuov. Ninh nyei die hnangv naaic nor muangx haiz liuz, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc bun waac mbuox naaic norm mungv nyei butv-zoih mienh nyei dorn daaih bun ninh nyei sieqv ginv mangc aqv. Wuov zanc aqv, naaic norm mungv nyei butv-zoih mienh nyei dorn lo haaix, zoux jien mienh nyei dorn lo haaix, ziex dauh nyei ziouc daaih caux naaic dauh Meih Faang gorngv waac nziaauc aqv. Maaih deix dorn nor, ninh mbuo se benx mienh maaih dorn, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv zeiz mienh hnyouv longx mienh. Maaih deix dorn nor, ninh mbuo se benx yietc dauh dorn-nzueic, hmien-fangx nzueic haic. Ninh mbuo yaac mv zeiz mienh guai mienh. Maaih deix dorn nor, ninh mbuo se benx mienh guai mienh, mv baac ninh mbuo zoux sic daaih naaic gengh se mau haic. Jiex daaih duqv ziex hlaax nyieqc aqv. Meih Faang ninh yaac maiv horpc hnyouv haaix dauh dorn. Maaih norm mungv nor, leih Meih Faang mbuo yiem naaic norm mungv maiv go. Maaih dauh butv-zoih mienh nor, ninh maaih dauh dorn. Ninh nyei dorn heuc Jin Bauc. Jin Bauc naaic ninh mv baac oix longc naaic dauh Meih Faang zoux auv haic nyei. Maaih hnoi nor, Jin Bauc ninh ziouc mingh buangh zuqc ninh mbuo nyei muoz-doic nyei dorn. Ninh mbuo nyei muoz-doic nyei dorn naaic dauh dorn naaic, ninh nyei mbuox heuc Wuonx An. Wuonx An ninh se benx mienh jomc mienh, mv baac ninh se benx yietc dauh dorn-nzueic dorn-guai. Jin Bauc ninh buatc Wuonx An benx yietc dauh dorn-nzueic dorn-guai, wuov zanc naaic ninh ziouc daav cuotv norm za'eix daaih. Ninh ziouc mbuox Wuonx An gorngv, heuc Wuonx An tengx ninh zoux nyungc sic. Gorngv hnangv Wuonx An tengx ninh zoux nor, ninh laengz bun i norm zinh Wuonx An. Wuonx An ninh benx mienh jomc mienh, i norm zinh naaic gengh se funx daaih camv haic. Wuov zanc naaic Wuonx An ninh ziouc naaic Jin Bauc gorngv, Meih oix heuc yie tengx meih zoux haaix nyungc sic laeh? Jin Bauc ninh ziouc dau gorngv, Yie oix heuc meih tengx yie mingh nziaauc dauh sieqv nor, mv baac meih oix zuqc longc yie nyei mbuox. Meih oix zuqc gorngv meih heuc Jin Bauc nor. Wuonx An haiz ziouc haeqv daic ninh nyei. Ninh ziouc gorngv gorngv, Naaic se nduov mienh nyei sic niaa. Wuov zanc naaic Wuonx An ninh jomc daaih, ninh yaac oix zuqc laengz zoux naaic nyungc sic aqv. Jin Bauc ninh ziouc bun i norm zinh Wuonx An liuz, ninh ziouc aengx dorh jienv Wuonx An mingh maaiz siang-lui-houx daaih zuqv jienv. Ninh ziouc heuc ninh nyei nouh dorh jienv Wuonx An mingh nziaauc Meih Faang aqv. Jin Bauc nyei nouh ziouc dorh jienv Wuonx An mingh maiv nangc lauh, ziouc taux Meih Faang mbuo nyei biauv aqv. Ninh ziouc bieqc gu'nyuoz mingh caux ninh mbuo nziaauc. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh mbuo gorngv ninh nyei mbuox heuc Jin Bauc. Wuonx An naaic ninh se benx yietc dauh dorn-nzueic dorn-guai. Wuov zanc naaic Meih Faang nyei domh mienh diex maac, ninh mbuo yaac horpc hnyouv haic wuonx an. Meih faang ganh mv baac ninh yaac horpc hnyouv haic wuonx an. Wuonx an mingh nziaauc nzuonx daaih, ninh ziouc mingh Jin Bauc nyei biauv mbuox Jin Bauc gorngv, Meih faang caux ninh nyei diex maac horpc hnyouv haic ninh nor. Jin Bauc ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Mv maaih mbu'ziex hnoi hnangv, ninh ziouc mbuox ninh nyei die maa mingh tengx ninh njiec dingc aqv. Yiem gau ziouc taux zoux cing-jaa nyei ziangh hoc, wuov nzunc aqv, siang-mbuangz ninh ziouc maiv kangv daaih aqv. Ninh ziouc gorngv mbuox gorngv oix zuqc maaih siang-laangh mingh zipv ninh, ninh cingx daaih daaih nor. Jin Bauc ninh ziouc maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh oix zuqc mingh mbuox Wuonx An tengx ninh zoux siang-laangh, mingh zipv siang-mbuangz bun ninh aqv. Ninh mingh taux mbuox Wuonx An gorngv, gorngv hnangv Wuonx An tengx ninh zoux siang-laangh, mingh zipv siang-mbuangz bun ninh nor, ninh laengz cingv i norm zinh. Wuonx An ninh yaac maiv haih hnangv haaix nor zoux. Ninh oix zuqc benx siang-laangh mingh zipv siang-mbuangz bun Jin Bauc aqv. Taux zoux cing-jaa wuov hnoi, Wuonx An ninh ziouc zorng-zuqv benx yietc dauh siang-laangh daaih nzueic gau, geh jienv maaz caux jienv yietc guanh nouh mingh zipv siang-mbuangz aqv. Mingh taux siang-mbuangz nyei biauv, lungh ziouc borngz mbuo borngz nziaaux duih yietc gorngv domh mbiungc daaih hlo gau. Wuonx An mbuo mingh haaix ndau yaac mingh maiv duqv, oix zuqc dingh njiec siang-mbuangz nyei biauv. Lungh ziouc duih mbiungc daaih siec hnoi siec muonz. Wuonx An ninh oix zuqc dingh njiec Meih Faang nyei biauv. Jin Bauc ninh ziouc maiv buangv hnyouv. Ninh ziouc gorngv mbuox mienh camv gorngv ninh maiv oix zoux cing-jaa caux Meih Faang aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo gong-baeqc nyei sic naaic, mienh camv haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc mi'aqv. Wuov nzunc aqv, naaiv diuh sic naaic oix zuqc baeng faaux wuov nquenc zaangv mingh bun gunv naaic norm zingh nyei jien tengx paaiv aqv. Domh jien ninh ziouc zaah dimv mangc liuz, ninh ziouc gorngv gorngv, Wuonx An ninh se longc dieh dauh nyei mbuox hnangv. Ninh yaac maiv zoux dorngc sic. Hnangv naaic nor, ninh yaac maiv maaih zuiz. Domh jien ninh ziouc hnangv naaic nor gorngv. Wuov nzunc aqv, Meih Faang nyei die ziouc naaic gaax Meih Faang gorngv Meih Faang hnangv haaix nor hnamv. Meih Faang ninh ziouc dau mbuox ninh nyei die gorngv, ninh gorngv waac nziaauc naaic, ninh gorngv waac nziaauc taux Wuonx An. Ninh hnamv naaic, ninh se hnamv Wuonx An. Ninh se oix dorng jaa caux Wuonx An nduqc dauh hnangv. Wuov nzunc aqv, Jin Bauc ninh yaac maiv noic duqv ninh mbuo aqv. Ninh oix zuqc nyiemc suei mi'aqv. Wuov nzunc aqv, Wuonx An ninh ziang naaic duqv Meih Faang daaih longc jienv zoux i gox aqv. Ninh duqv Meih Faang longc naaic se weic laaix i norm zinh. Wuonx An ninh se benx yietc dauh mienh guai mienh. Ninh nyei ong-daa yaac benx yietc dauh butv-zoih mienh. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo i dauh dorng jienv jaa, ninh mbuo yaac njien-youh nyei yietc liuz mingh aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.